était embrumé, j'avais pris la route, quand les nuits se gondolent. Des égouts sortaient une fumée blanche d'écume. J'errais dans l'arrière-cour de la mégalopole, au milieu des usines surplombant le bitume. Je faisais cracher mon moteur diesel pourri, infestant un peu plus ce monde déjà à l'agonie. Lorsque soudain, ralentissant, je fus attiré par une voix étrange. Je discernais plus ou moins ce cri de guerrier en provenance des eaux troubles qui braillaient le dialecte des bas-fonds urbains appelés le Jaourt. Happé par la musique, hypnotisé, je laissais dériver ma berline sur un terrain vague lorsqu'un amas de vieilles carrosseries vint stopper net. M'a dit vague. Je garais au milieu du chaos, mon sac à bipède en vrac. La voix du guerrier se noyait dans les échos. Des épaves en tout genre jonchaient le sol boueux, et je frayais le labyrinthe de ferraille pour découvrir en plein milieu un vieux hangar en parpaing et ciment, surmonté d'une enseigne lumineuse où était inscrit en rouge sang. Le Ramsès. La musique provenant de l'intérieur me guida. À l'entrée, deux molosses me fouillèrent de haut en bas. Dedans, une scène en losange, tapissé d'un miroir. Dessus, une nymphe en string faisait crisser ses talons en ivoire. Collées à des barres de fer, les créatures de la même trempe exultaient sur la musique guerrière, exhibant fièrement les portes de l'au-delà, pendant que des mines patibulaires à la pupille luisante buvaient le spectacle. Papa. Dans ce paysage de chair, je fus attiré par l'une d'entre elles plus belle que les nuées ardentes avaient élues déesse du soleil. Alors, j'allongeais quelques pifetons pour calmer ces macaques et emportais mon trophée dans l'arrière-boutique. Divan romain, lumière tamisée, une forte odeur de sexe vous enivrait jusqu'à la nausée. De folie, je me ruais dans ces jeux latins possédés pour y cueillir les fruits mûrs de la volonté.